Gandhi jayanti wo borom yaphar ka montri bokhorok Narendra Modi tangshali phungo Delhi ni rajghat Mahatma Gandhi ni Samadhi khlaimani thayo khum rwoi borom rwkha montri bokhorok Narendra Modi aro phai manjak phaike kendriya montri songbo Twitter jatir janak Mahatma Gandhi no borom yaphar ka montri bokhorok Modi te khakse phasingke a salano diporo desha Gandhi ni mang thongo borom dinani bagai thangnai Trinamool Congress ni adong songbo a salo phungni damsini tamui sati thamsiwo Delhi ni rajghat thangka montri bokhorok Narendra Modi aro thangino Mahatma Gandhi ni Samadhi khlaimani thayo khum rwoi borom rwkha te khulumani bo nukjak Modi no bini logi thangka loksabha ni Speaker Om Birla bo te khakse phasingke phungono montri bokhorok Narendra Modi sakni Twitter ni simi Mahatma Gandhi ni asemani salo borom yaphar ka Modi bo shike Twitter ro Gandhi ni asemani salo Gandhi ji no muito khlai borom yapharo bini phunukmani lama tabuk phano sungno kaham lama no phunugui thangka bini imang soi khlaina bagai sung samung khlai tongkha bini wansungmung sungno kaham keno lama phunugui samung khlai tongkha Bureau report bokhorok